Ferahlatıcı kokusuyla çoğu kişiyi büyüleyen, mucizevi etkileriyle şifalı bitkiler arasında önemli bir yere sahip olan okaliptusun özellikle bir faydası var ki şu günlerde hayati önem taşıyor. Öksürüğü kesiyor, akciğerleri temizliyor, tıkalı burunları açıyor, sinüzite iyi geliyor. Okaliptusun faydaları saymakla bitmiyor. Hem insan sağlığı için hem de doğa için pek çok faydası bulunan okaliptus bitkisi, okaliptus suyu, okaliptus çayı ve okaliptus yağı olmak üzere farklı formlarda hazırlanarak çeşitli alanlarda kullanılır. Okaliptusun duyunca şaşıracağınız pek çok faydası bulunmakta. Bunları videomuzda anlatacağız ama ilginizi çekecek bir bilgiyi hemen aktarmakta